Saluton. Jus finicis la retconveno per Zoom de la Amsterdama Rondo, cae mi volas doni la parolon al mia antaŭmedito, cae poste mi donos la parolon al la du subtenantoi kiui afable donis commenton alla tuta medito serio. Do coran dankon pro tio. Ciu mi comenzo. Yes. Bonege. Do, estas du partoprenantoi de nia nuna rondo, ni diru pli largigita Amsterdama rondo, che do mi volas doni iom da pripenso tutte a parte por la ocaso. Estas multai partoi kiui estas faratai el leteroi. Shainas al mi che la correspondado en la tempo de Zamenhof estas simila al niai distanza e rilatoi en la socia e retoi. Sed kiam vi vidas la tutan vercaron cune, vi povas rimarchi che la plei interessa i partoi estas de tiui leteroi estas la leteroi kiuin Zamenhof interchangis cun homoi kiuin li rencontis persone, ne nur corresponde. Do, mi faris tiun penson ci matene, cae mi pensis che eble, quelcfoie, ni trompas nin mem, ciam ni pensas che la rilatoi kiui restas nur e la sociae retoi estas fortai. Facte, lau mi, la rilatoi kiui comencigas per shain correspondado, fin fine devas eliri la correspondadon, ciu vita, ciu mal vita, cae iri al persona contacto. Do, mi vere esperas che la fino de citiu, almeno ondo della pandemio, permesso salni de nove, rigardi unu la lian sen ecranoi. Do, tio estas mia, hodiaŭa penso pre tio. Cai char mi anca o estas filmanta min mem, char mi poste mi el sendo stion por la medito, mi volas diri al vi ciui, restu cun ni, poste cun meditu cun ni, dankon. Jen cio. Mi piace, ja, uno è la superanto de Federico Gobbo della Zamenhofai medito, domi no, presco ciu taga, cai anco oni povos rigardi la aliaen, corse oni forgesos ion, sa, vere ciu taga estas nova, no, dec minuta Zamenhof medito, lo estas tre places al mi, oni lernas pri la penso e Zamenhof, cai, yes, estas tre bono, cai mi shatas che mi havas anco la libro, quancam ne vere necessas, oni povus anco trovi la libron in interreto, cae anco ia la fino de ciu medito, do Federico legas fragmento, citajo, cae ia la fino de la medito, de la filmo, de la video, oni povus anco halti la, cio mi faras, mi haltas la video, cae tia maniera mi povus ancora tranquille, ancora foiam, legi la texto, e poste mi regardas ancora, respectas ancora foion, la medito per vere bona comprendi cio, tio esas bona avvantaggio, cae esas tre interessa. No, mi sigli al vi, specti tiuin videoin. Vi felicigas min per tiui vortoi, char tio esas exacte la celo della tuta afero. Danko, yeah. Vere. Subtenanto numero uno, e ie cronologia hordo, li estis la unua, yes. Ca la dua, ciu esas subtenanto dua, ciu volas ion diri? Yes, li estis almeno, Paul. Yes, li estas cetie, Paul. Aha.
Yes, pardon, mi havis telefonvokon dum via prelegeto kaj mi do ne ĉion aŭdis. Sed jes, mi estas subtenanto numero du, mi pensas, kaj mi provas ĉiutage aŭskulti viajn meditojn. Ne ĉiam sukcesas, ĉar mi havas sufiĉe plentempan okupon. Sed nu efektive ofte mi jam nu ĝi havas du flankan avantaĝon, ĉu ne? Unu flanke vi memorigas al ni iom pri la historio de Esperanto, kio mi iam aŭdis antaŭlonge, sed forgesis. Aliflanke vi efektive igas nin mediti same kiel verŝajne Zamenhof mem meditis en sia tempo, ĉu ne? Yes, Federico, instigas per tio medito anche che mi li starigas demandon, sed ne vere, no, ancora racontos mem liang opinion, sed ancao starigas demandon al ni, cae do, tiu donos al ni ancao, ja, instigas nin, anco mem pensi, ta ni ne devas nepre havi la opinion kiel Federico o kiel Zamenhof, kan ju devas traduki anco tiu situatio tiu tempo de Zamenhof al nova tempo kaj tiu instigas vere por tiu pensi mem pri tiu teksto ja tre interesa. Saluton, kai bonvenon alia nova Zamenhofa medito. Mi volas legi kai mediti kun vi sur kelkaj vortoj el la gazeto La Esperantisto 1892. Temas pri artikolo titoligita Nia afero circa u rigardo. Kai Zamenhof klarigas la celon de la lingvo. Tiel. La celo de nia lingvo estas detrui iom post iom la muroin kiu staras inter la diversaj popoloj kaj subtenas ilian reciprokran nekomprenadon, fremdecon kaj malamikecon, ebligi liberan interkomunikigion inter personoj de diversaj nacioj. Sed estas ebligi liberan intercomunicigion estas sube piednoto. Texto intercomunicio. Ciar ce tiu vorto trovigas ancao poste, povas esti che ne estas pres eraro, sed vere. Do, ni relegu. Detrui cae la muroin, qui staras inter diversa popoloi. Cai la muroi subtenas ilian reciprocran necomprenadon, fremdezon cae malamicetson, ebligi liberan intercomunigion. Cai tio esas multe pli forta, facte. Do, mine tute certas, che estas preseraro. Quelc foie, homoi trovas preseraroin au malgiustan vort electoin en locui ciui facte ne vere en la casoi en quelcai casoi la electoi ne estis malgiustai simple homoi volis diri alian aferon caedo ni estos iom singardai anta ol aserti che estas lingua eraro au malgiusta vort electo de aliuloi ni estu iom modestai pretio. Do, restas nur por diri, gis morgau, kai kiel ciam, antauen, sen fine.